Sirep-sirep sanané watekin manusa ketekaning para déwa. Maka sayuwakti. Rangga. Iya. Tontonakena, tontonakena pawijilan sira dalem sidakarya. Ledang Paduka Betara tedun nitenin inggian yadnyan manusan Paduka Betara taler. Sira manusan té. Inggih, terus, terus, terus. Aduh. Aduh, banyak ke sami jagi nyarengin inggian. Aduh, titiang Paduka Betara napa. Aku rasana pepadu, pepadu. Ke belakang, Wi, ke belakang. Sana. Pak Todin di depannya. Dia ke belakang, Dik. Dia ke kemu, Dik. Wi, dah. Sing ngidang kemun. Sirep-sirep sanané watekin manusa ketekaning para déwa. Maka sayuwakti. Rangga. Iya. Tontonakena, tontonakena pawijilan sira dalem sidakarya. Ledang Paduka Betara tedun nitenin inggian yadnyan manusan Paduka Betara taler. Pinaka ratu sané ngwengku jagat Baliné sira taler tumedun. Aku dalem Bali Kulina. Yata pepareng ada dali lawan sira. Ratu pinaka narasingin jagat Bali. Awé bakulun Sri Aji Kresna kepakisan ledang Paduka Betara nyarengin minakadi. Samangkana juga. Ini. Wantian wateke para rencang kusadaya. Wah, karo ada dali kaya mangke lawan sira tuan. Rencang Ida Betara Dalem sarengin, sarengin. Aku rasenak ada dali panganika prapta. Aku. Wayu, duh, panganika. Inggih, inggih, durus, durus, durus.